atu ai pē konga hono ua e vahevahe. Luke vahe 20, veesi 27 ki he 34. Pea ʻoku mālie ʻaupito he ʻoku ʻaki ha ngaahi fehuʻi lahi mei he anga tuʻu e talanoa. Ko e kau Sātusi, kau sikalaipe mo e kau Fālesi. ʻOku nau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha, nau tauhi pē ki he ʻOtua ʻe taha. Ka ko e meʻa ʻoku vaeua ʻiate kinautolu ko e meʻa ʻoku nau tui ki ai. Pea ʻoku ou nofo fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai leva, hangē ko e fakatalanoa ko eni ko e Kātolika. Toki haʻu e ʻEiki ʻo fakaeʻa e ngaahi meʻa naʻe. Fakaeʻa e ngaahi meʻa naʻe puli, ngaahi misiteli, talu mei he kamataʻanga. Ka ʻi he eʻa ko ē ʻa e ʻEiki, ʻi he eʻa ko ē ʻa e maama ʻoku sio atu mei ai ki he fuʻu fakapoʻuli lahi. ʻI he anga e lotu, mo e anga hono fai. Sio he eʻa ko ē ʻa e ʻEiki, mei he meʻa naʻa nau tuʻu ʻaki e kau Sātusi, ʻoku lahi, ʻoku kehe ʻa e tui mei he moʻoni ʻa e ʻOtua. Pea he ʻeku nofo sio ai ki ai, masi ʻoku fehuʻi lahi, ʻoku anga fēfē ʻetau lotu ki he ʻOtua pē taha, tau tui ki he Sīsū pē taha, ka ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi tui ʻoku kehekehe. Fehuʻi, ʻoku kehekehe nai Sīsū ʻoku tau tauhi ki ai? ʻOku kehekehe nai ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai? ʻI he ʻasi ko ē ʻa e ʻEiki, ʻoku ou nofo fakatokangaʻi eni pea ʻoku ou nofo sio ki he anga ʻetau lotu. ʻOku tau lotu ki he ʻOtua ʻe taha, tau tui ki he Sīsū ʻe taha, ka ʻoku kehekehe meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻA ia ko e palopalema ʻoku ʻikai ke fakanofonofo hifo kitautolu, ke tau nofo hifo ʻi he foʻi loto ʻāsipi ʻoku ui ko e mind, pe ko e fakakaukau, pe ko e ʻatamai, pe ko e fakakaukau ʻo e ʻEiki, ʻo Kalaisi. Palopalema lahi ʻaupito e ʻaho ko eni. Ko e palopalema lahi e ʻaho ko eni. ʻOku faʻiteliha pē ʻi he hā ʻa e ʻEiki, ʻi he hā ʻa e maama, ʻoku ne fakaeʻa e fakapoʻuli lahi. Ko e fakapoʻuli lahi, ʻoku eʻa mai, ʻoku faʻiteliha pē tangata lotu he meʻa ʻoku tui ki ai. ʻE faʻiteliha pē kau Sātusi, ʻoku pehē nautolu ʻikai, pehē kau Fālesi ʻoku hā, pehē kau sikalaipe ʻoku hā. Tauʻatāina e anga fakakaukau ke takitaha fili pē ki he meʻa ʻoku tui ki ai. Fēfē tautolu he ngaahi ʻaho ni? ʻOku ne ʻai ke ha fehuʻi lahi ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku totonu ke ʻoua ʻe tauʻatāina ʻetau tui ʻo fakatatau ki he tokāteline pe ko ha tukufakaholo. ʻOku totonu mo moʻoni ke fakanofonofo hifo ʻetau tui ki he mind pe ko e fakakaukau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai leva ke ʻi ai ha kehekehe. Lahi ʻaupito e kehekehe he ʻaho ni, ʻi he tui. Lahi ʻaupito e kehekehe he ʻaho ni. He ʻoku ne fakatupu ʻi he lahi kehekehe ko ia, te ke fakatokangaʻi ʻoku ne fakatupu ʻa e femotumotuhi lahi, mo e fevākoviʻaki lahi ʻi he ʻaho ni, ʻi he fāmili, ʻuluaki pē, ʻi he fāmili. ʻI heʻete loto fale pē. Te fakatokangaʻi, lahi e ngaahi siasi pea lahi e ngaahi tui kehekehe. ʻOku ne fakatupu ha moveuveu lahi ʻaupito, ʻaupito. Fāmili, aʻu mai ki he siasi, mo e fonua ʻoku tau nofo ai. Ko hono ʻuhinga. Masi he ʻoku ou nofo ʻo sio ko ē ki heni, ʻoku ou nofo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. ʻIkai, ke loi ko ʻetau tui, mo ʻetau lotu, ʻoku ʻikai ʻi ai ha totonu ʻe taha ʻetau tui, mo ʻetau lotu, ke tauʻatāina mo takitaha fili pē meʻa ke tui ai. Pe ke tau tui, pea tau lotu, ʻO fakatatau ki he tokāteline mo ha tukufakaholo fakamaama pe ko fakamāmani. ʻOku totonu ke fakanofonofo hifo ʻetau tui mo ʻetau lotu ki he folofola, pe ko e mind, pe ko e fakakaukau ʻo Kalaisi, ʻo e ʻEiki. Masiʻi he folahi, he ko masiʻi ko nofo ko sio ko ē ki heni. Ki he meʻa naʻe tuʻu ai kau Sātusi, kau Fālesi mo e kau Sikalaipe. ʻAho ni ko e konga folofola ko eni ko e kau Sātusi. Ki he meʻa naʻa nau tuʻu ai, naʻe tauʻatāina pē e lotu, pea tauʻatāina pē ʻenau fili, pea nau fokotuʻu pē hanau tokāteline ke nau muimui ai. ʻOku ʻikai ʻi ai ha totonu ha tangata ʻoku mānava ke haʻu ʻo fokotuʻu ha tokāteline mo ha faʻahinga fakakaukau ke uki ʻaki mo fakanofonofo ki ai ʻa e loto mo e fakakaukau ʻa e tangata lotu. Pea ko e meʻa ʻa e tangata lotu ke ne mahinoʻi mo ʻene ʻiloʻi ʻa e nāunau māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Ko ia pē taha ke fakanofonofo ki ai ʻene tui mo ʻene lotu. Fakapapālangi pē ʻetau talanoa ko eni, he kuo lasi e folofola ko eni ha ngaahi tokāteline mo ha ngaahi tui he ʻaho ni. ʻA lasi e folofola ko eni ha ngaahi tokāteline mo ha ngaahi tui ʻoku hoko he ʻaho ni. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito ai, ʻi he lea ʻa e ʻEiki he ʻaho ni ʻoku kehe, kehe ʻaupito e lea ʻa e ʻEiki he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻoku falalaʻanga ange, kāinga. ʻOku falalaʻanga ange, ʻoku tuʻuloa ange ke fakanofonofo atu ʻetau tui mo ʻetau falala mo hotau loto ki he tokotaha ʻoku haʻana e moʻui, falalaʻanga ange ia. ʻI haʻatau fakanofonofo ʻetau tui mo ʻetau fanongo ki ha taha, pe ki ha tangata ʻe mate, pea tuʻu ʻi he ʻao ʻo fakamaauʻi ia ʻi he ʻEiki haʻana ʻa e moʻui. Fakapapālangi pē ʻetau talanoa ko eni, masiʻi he kuo lasi lahi e konga folofola ko eni ngaahi tokāteline mo e tukufakaholo. ʻOku ʻikai totonu kāinga ʻoku ʻikai totonu kāinga ke tau lotu ʻataʻatā, pe tau lotu tauʻatāina. ʻOku ʻikai totonu ke tau lotu tauʻatāina pe ʻataʻatā ʻetau lotu. He ʻoku ʻi ai melino, ʻoku ʻi ai melino lahi ʻaupito. Ko e mālie ʻaupito he lea ʻa e ʻEiki naʻa ne fai ʻo pehē. Ko e fiefia ʻaʻana, ko e melino ʻaʻana te ne ʻomai kiate kitautolu. Ko e fiefia ʻaʻana te ne ʻomai kiate kitautolu. He ʻoku ʻi he ʻEiki, ʻoku ou fie tau mai fakatātā ko eni, he ʻoku ʻi he lotoʻā ʻa e ʻEiki, kapau te tau tui ki he ʻEiki moʻui, pea tau fakanofonofo ʻetau ʻatamai mo ʻetau fakakaukau mo ʻetau loto ki ai. Ko e foʻi meʻa ʻoku heʻikai ke kehekehe ʻetau tui. Hangē ko e ʻaho ni. Te tau tui pē ki he ʻOtua ʻe taha. Te tau tui ki he ʻEiki pē taha. ʻE laine ʻetau manako mo ʻetau tui, pea heʻikai ke fai ha fetaufehiʻaʻaki, mo ha fetekiaki ʻiate kitautolu. Ko e tautautefito ʻi he talanoa. Kiate kitautolu ʻoku tau tui ki he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku hoko ai femolokiʻaki, ko e kehekehe ʻetau tui. Kapau ʻe fakanofonofo hifo ʻetau, te tau sio he ʻaho ni, tau talanoa mahino mo tau talanoa maama ange. Lahi ʻaupito e ngaahi siasi ia. ʻI ai e Uēsiliana, Penitekosi, ʻi ai e Katolika, ʻi ai e Māmonga. Lahi ʻaupito e ngaahi siasi ia. Pea fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he ngaahi siasi. ʻI he hoko e lahi e ngaahi siasi, lahi e femotumotuhi. ʻI he foʻi hingoa ʻataʻatā pē, ʻosi siolalo pē, talanoa, ʻi he foʻi talanoa pē foʻi hingoa. Kuo ʻosi fetuʻusiʻaki pē anga ʻene nofo he foʻi hingoa. Foʻi hingoa ʻataʻatā pē. E mindset, ne? ʻI he foʻi. ʻOku ongo ia, ʻoku ongo ia. ʻOku ongo lahi ko e laumālie ʻa e meʻa ʻoku hoko. Kapau leva ʻe fakanofonofo hifo ʻetau nofo, Sio ki he, haʻu ko ē ʻEiki he konga tohi ko eni. Talanoa he ʻEiki meʻa ʻoku ʻikai ke alasi ha tangata. Talu e tuʻu ʻoku teʻeki ke, kātoa e Fuakava Motuʻa, nau tuhu kotoa mai ki he ʻEiki. Ko e talanoa kotoa, haʻu pē ʻo ngata he ʻEiki. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku toki haʻu, haʻu e ʻEiki ʻo alasi e meʻa ʻoku taʻelava e tangata ke ala ki ai. Talanoa he ʻaho ni, alasi he ʻEiki e meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻA ia ko e nofo leva sio atu, ʻoku falalaʻanga ange ke fakanofonofo hifo kāinga, ʻetau tui mo ʻetau falala ki he folofola pea mo e moʻoni ʻEiki. He ʻi he folofola pea mo e moʻoni ʻEiki, heʻikai ke tauʻatāina ʻete fakakaukau ʻa kita, ke ʻataʻatā, ke fili pē ʻete fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻoku te fiemaʻu. No. ʻOku ʻikai ke te noanoaʻia, mo te haʻu pē kita fai ha faʻahinga meʻa ʻoku te fiemaʻu ʻi he mind ʻo e ʻEiki. Ko ʻete tui, ko ʻete lea, ko ʻete meʻa kotoa pē ʻoku fai, ʻoku fai fakatatau ki he Laumālie ʻa e ʻEiki ʻene fai ʻiate kitautolu. Sio he lea ko e ʻEiki mo e fakatātā naʻa nau haʻu ʻaki. Kehe atu. Pea ʻi he nofo ko ia, ʻi he ngaahi nau fakakaukau. Ka ko e tali ko e ʻEiki ko ē ki ai, naʻe mālie lahi ʻaupito. Fakafoki he ʻEiki e tali ki he ʻuluaki tangata. Mommy, my tummy hurt. Teʻeki ai ko ē ke ngaohi ko ē ʻOtua ko ē e ʻuluaki tangata. Kei haohaoa mo māʻoniʻoni e ʻuluaki tangata. Fakafoki pē he ʻEiki ʻene tali ki he mind ʻo e ʻOtua. Ki he fakakaukau ʻa e ʻOtua. Teʻeki ai ke ngaohi ko ē ʻa ʻIvi ko ē, teʻeki ai ke ngaohi ko ē ʻa ʻĀtama, naʻe ʻuluaki fakakaukau he ʻOtua ʻa ʻĀtama. Ē? Ko e foʻi ʻatamai ʻa e ʻOtua ko e hūfanga he fakatapu. Naʻa ne fakakaukauʻi ʻaki ko ē ʻa ʻĀtama. Fakafoki pē he ʻEiki e fakakaukau ki he foʻi ʻuluaki ʻatamai, pe ko e hūfanga he fakatapu, pe ko e mind ʻo e ʻOtua naʻa ne ngaohi ko ē ʻa ʻĀtama. Naʻe kehe atu. Kehe ʻaupito ia. Ka ko kinautolu ʻoku nau lava hono tau, ke maʻu e maama mo e toetuʻu mei he pekia. ʻIkai, pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e fānau ʻa e maama ko eni ʻoku nau maʻu uaifi mo maʻu husepāniti. Ka ko kinautolu ʻoku nau lava hono tau ke maʻu ʻa e maama ko ena. Ki he foʻi konga ko ena veesi 35. Mālie lahi. Veesi 35 ko e liliuʻanga ko ē ki he foʻi konga tohi. Ka ko kinautolu ʻoku nau lava hono tau ke maʻu ʻa e maama ko ena. Meimei ʻulungaanga e lea ko eni. Meimei ʻulungaanga e lea ko eni mei Mātiu vahe 24 konga folofola ko ena ʻe fai vahevaheʻaki ʻanepō. Mātiu vahe 24 veesi 13. Meimei ʻulungaanga, Mātiu vahe 24. Mātiu vahe 24 veesi 13. Ko e kiʻi foʻi lea ko ē Mātiu vahe 24 veesi 13 ʻoku pehē, ka ko ia te ne kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko e konga folofola ko eni Luke vahe 20 veesi 35 ʻoku pehē, ka ko kinautolu ʻoku nau lava hono tau ke maʻu ʻa e maama ko ena. ʻA ia ko kinautolu ʻoku kītaki ke aʻu ki he ngataʻanga. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ʻikai ko ha foʻi polokalama. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku maʻu ha molemole. Ko e hala fononga ʻoku ʻi ai hono kaupeau mo hono matangia. Ko e pehē lau ko e ʻEiki, ka ko kinautolu ʻoku nau lava hono tau ke maʻu ʻa e maama ko ena mo e toetuʻu mei he pekia, ʻe ʻikai te nau maʻu uaifi pe maʻu husepāniti. Fakafoki pē he ʻEiki ʻa e fakakaukau. Foki pē ke. Ko e vahevahe ko ē ʻa Tolina naʻe talanoa ki he. Lahi ʻaupito e talanoa ʻEiki ki he meʻa naʻe foaki mai. Foaki mai. Tataki ʻe he ʻEiki kitautolu, foaki mai. Talanoa ko eni ʻEiki ko eni, tau foki. Tau foki. Ko e foki ʻoku fai. Ko e talanoa ko e hiki fononga mei heni, ko e foki ʻoku fai. Talanoa ʻEiki, haʻu. Tau haʻu. ʻOku ʻomai, tafe mai, tafe mai. ʻI he talanoa ʻEiki ko eni, ʻoku ʻikai ke toe talanoa ke haʻu, talanoa ko e foki. Ko e tau foki. Talanoa ko e fakakaukau ʻa e kau Sātusi, ʻoku tau haʻu ʻo nofo heni. Fanauʻi mai tangata kotoa pē nofo heni. Fanauʻi mai tangata kotoa pē nofo heni. Talanoa ko e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke toe faʻa, ʻoku ʻikai ke faʻa nofo ia heni. Ko e foki. Ko e foki ki he ʻEiki. Ko e foki ki he ʻOtua. Ko e ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻOtua naʻa ne fai kiate kitautolu. Lea ko eni ʻEiki he ʻaho ni. ʻOku ne ako e meʻa ʻoku mamaʻo mei he fakakaukau ʻa e tangata. Talanoa ko e ʻaho ni, talanoa ʻEiki ki he foki. ʻOku ʻikai ke tau ngata heni. Tau talanoa ʻEiki, ko e ʻuhinga, ko e fanauʻi mai heni, ko e foki. Ko e tau foki ki ʻapi. Ko e meʻa tā neʻineʻi pē ke mahuʻinga ia ʻEiki ia pehē. Ko e anga fēfē, ko e hā e meʻa te ke fai, ko e hā e ʻaonga hoʻo maʻu e ngaahi meʻa ko eni, kae mole ho laumālie. He ʻoku, ko hoʻo ʻi heni, ko e tau lue he taimi ni, ko e tau foki ʻoku fai. Fakafoki ʻe he ʻEiki kitautolu. Ko e lea ko e ʻEiki naʻa ne pehē, ka ko kinautolu naʻa nau lava hono tau ke maʻu ʻa e maama. ʻA ia ʻoku mahino mei he lea ʻa e ʻEiki, he ʻikai ke foki e tokotaha kotoa pē ki he ʻOtua. Neongo ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke tau foki ki he ʻOtua. Ka he ʻikai ke foki e tokotaha kotoa pē ki he ʻOtua. Ka ko kinautolu naʻa nau lava hono tau. Ko e kiʻi foʻi konga lea ko ē he liliu he paaki ko eni. Ko e foʻi lea ko e tau. Ko e tau ʻoku fai. Ka ko kinautolu ʻoku lava he tau. Talanoa pē kia Paula. Ko e lova ʻoku fai. Ko kinautolu ʻoku aʻu ki he tepi. Ke ʻoua ʻe toʻo ha taha ʻete kalauni. Ko e fakakalauni ʻoku fai. Ko e talanoa ko e ʻEiki, ko e hiki fononga ʻoku tau fai ko e foki. Tau foki. Ko e fehuʻi. Pehē e lau ʻa e ʻEiki he ʻaho ni. Ko kinautolu pē ʻoku lava ʻi he tau ke maʻu ʻa e maama ko ena mo e toetuʻu mei he pekia. Ko kinautolu ʻe lava ʻi he tau te nau maʻu ʻa e maama ko ena mo e toetuʻu mei he pekia. ʻE ʻikai te nau maʻu ʻa ifi, pe maʻu Sēpāniti. Kae kehe, te u kiʻi tuku atu ki he tau vilo mai, kae toki vilo mai. Mālō. Mālō muʻa ki he ngaahi vahevahe lelei mo e vahevahe tāpuaki, pea ʻoku ou nofo pē ʻo fakafetaʻi ki mo fakalaulauloto ki he ʻEiki ʻi he ngaahi maama ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo ʻomai ke tau ʻinasi ai ʻi he vahevahe ʻa e hoʻomou vahevahe mai. Pea, moʻoni ʻoku ou māfana noa he ko e fili ʻoku tau fai ʻa e ngāue ko eni. Ko e kolosi ke fua. Pea ʻoku ʻikai ko ha ngāue siʻi e ngāue ko eni, e ngāue maʻa e ʻEiki. ʻOku lahi hono ngaahi pole ʻona. Pea ʻoku fihi mo e hala. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ʻi heʻetau tui mo ʻetau falala ki he folofola mo e tofa hala ʻa e Laumālie, ʻoku ne fai pē ia ʻene ngāue taimi kotoa. Tāpuaki e fanongo kita ki he vahevahe mo e ʻomai meʻa ʻa e Laumālie ʻo fakafoʻou mai ʻa tautolu. Tau ʻilo ko e kuonga eni ʻoku kovi. ʻAlu ke toe he palopalema ʻo tau mahamani. ʻOku ʻikai ke ha feituʻu ia te poto ange tēvolo hono ʻofi ka ko ʻapi. Ne lavea pē ʻapi ia, lavea e feituʻu kotoa pē ʻa e siasi, puleʻanga, fonua. ʻOku lava ke te vakai lelei kita ki ai he ngaahi mītia fakasōsiale. Pea mafasia e loto ia. ʻOku fakafetaʻi au ke tau tuʻu mai ʻo fai e ngaahi polokalama ko eni. Naʻa tokoni ki he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti ʻoku tau ʻilo. Heʻikai ke tali mai taimi ia kia tautolu. Pau ke tau tulituli tautolu ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua mo ʻene folofola. Koeʻuhi ne ʻosi tofa ia e taimi ke fai ai ʻene fakamaau tuku. Naʻe lava pē ke u kiʻi sio hifo ki he ngaahi meʻa ʻoku tau fakafelāveʻi mo e folofola mo e ngaahi meʻa ʻoku tau vahevahe ai. ʻOku toʻotoʻo mai pē ngaahi meʻa ko eni ke tau ke fai atu ai pē ha hoko atu e vahevahe. ʻOku ʻosi mahino pē kia au ia e talanoa ko eni ki he kau Sātusi ia e fehuʻi naʻa nau fai ko e foʻi taʻemahino, ē? Ignorance. Pea ʻoku ou tui ko e palopalema lahi taha ia ʻi he nofo fāmili society, ʻo luelue ai pē ia he lotu ʻo aʻu ki he puleʻanga. Tau talanoa lelei ko e meʻa ʻoku ou faʻa nofo fifili ai, pe ko e hā e meʻa naʻe tō folofola ʻa Tupou ʻUluaki. Fuofua tō folofola ʻa Tupou ʻUluaki, tō folofola malanga ʻa Tupou ʻUluaki. ʻI he Hōsea vahe 4 veesi 6. Pea ʻoku ou tui au ko e fakakoloa ia, ko e fakalea ia he Laumālie ke tō folofola ai. ʻOku ʻauha hoku kakai ko e masiva ʻilo. Pea ko eni ʻoku ʻasi lelei mai pē he ʻulungaanga ko eni ʻo e kakai ko eni. ʻI heʻetau sio pē ko eni ki he kamata hake pē ko e veesi. Pea ko hono moʻoni, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha. Hangē ko e talanoa ki he ʻasi ko eni, ʻoku ne ngāue lahi mai ʻaki e ako mo hono hoa. ʻA e meʻa ko e fakafehuʻia. Ka naʻa te sio kita he fakafehuʻia ko eni ko e bad intention, naʻe ʻikai ke taumuʻa lelei ia. Ka ko hono moʻoni foki ʻi he talanoa ia mo e context ia ko e meʻa pau ke fai ia ke te hanga fakafehufehu, ē? Ka ko e meʻa mālie neongo naʻa nau fehuʻi mai nautolu he bad intention, ka hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻomai e maama moʻoni ke ʻasi mai. Ke ʻilo ki ai e kakai ia ko ē ʻoku nau fie ʻilo moʻoni mo ʻofa ki he ʻEiki. Pea ko hono moʻoni, hangē ko ʻetau talanoa, ʻoku talanoa foki e folofola ia, ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ke taʻane mo hono siasi. Ko e nofo ʻa Kalaisi mo hono siasi. Ko e taʻane ia ʻoku fai ʻi langi. Ko e mālie ko eni ʻoku tau fai, ko e fai pē ʻi māmani. Pea tau fakafetaʻi pē he fakaʻatā ʻa e ʻOtua e ngaahi meʻa ko ē ke hoko. Ka ko hono moʻoni, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku totonu ke toe fehuʻi. Fēfē kapau naʻe ʻikai ke hū mai e angahala ʻo ne maumauʻi e ngaahi fakatupu mo e lao mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Naʻe mei lava nai ke tau moʻui he sino ʻo taʻengata? ʻOku ou tui ʻe ngali malava. Ka ʻi heʻene maumau ē ʻoku mahino kuo hanga he angahala ʻo maumauʻi ʻa e kakano. Kuo maumau e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu he ʻOtua lelei kuo kovi ia. Ka ko hono moʻoni he ʻikai ke toe fiemaʻu ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua ha meʻa kuo maumau. ʻIkai ke toe fiemaʻu e kakano angahala ai ʻoku talanoa ki ai e tohi ʻa 1 Kolinitō vahe 15. ʻE ʻikai ke toe ʻai he kakano ʻauʻauha ia, pe ko e sino ʻauʻauha, ʻa e sino taʻefaʻaʻauha. ʻOku ou faʻa fakakaukau he kiʻi veesi ko eni. ʻOku tau experience e mamahi mo e meʻa hotau kakano. Pea ʻoku ou sio ai ki he tēvolo ʻene faʻiteliha, manatuʻi ko e tēvolo ʻoku tala mai ko e ngaahi fuʻu laumālie ʻuli ia. Pea ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai te ke ko, ʻa ia ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke hanga he tēvolo experience e mamahi. ʻOku fakakaukau loto pē, mahalo naʻa toki tala mai foki ʻe toki lokaʻi he ʻaho fakaʻosi. Mahalo naʻa toki hanga he ʻOtua ʻo fāʻū taha mai mamahi hono kakai, naʻe māʻoniʻoni mo e mamahi e kakai kuo ʻalu he fai tuʻutuʻuni hala ki heli. ʻO ʻai he tēvolo pea ne ʻai e kakano ke hanga he tēvolo experience e foʻi mamahi ko eni. Ko e anga pē ʻeku fakakaukau. He ʻoku ou faʻa sio, ko e anga ko ē ʻeku kiʻi vakai vaivai, ʻe anga fēfē ha mamahi ha fuʻu laumālie ʻoku ʻikai ke kakano ia. Ke ne experience e meʻa ko eni ʻoku hoko kia tautolu he māmani, ʻi he hū mai e angahala ʻo maumauʻi e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou pehē loto pē, mahalo naʻa toki hanga he ʻOtua ʻo ʻoange ki ai e kakano ke ne ʻilo ʻa e meʻa naʻa ne fai ki he faʻahinga tangata. Naʻe haʻu pē ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū. ʻA ia ko hono moʻoni naʻe haʻu ia ko ia, ʻoku ʻikai ke ne experience ia e fiekaia mo e fieinua. Hifo mai ʻAlo ia ʻo ʻai experience. Masiʻi, ʻoku ʻalu hake foʻi fakakaukau ko ē. Haʻu ʻa Sīsū ia ʻai kakano, ke kakano, ke ne fua ʻetau angahala. Mo toʻo ʻetau hia. ʻOku ou tui te ne hanga ʻai kakano e tēvolo ke hā, ke ne fua e angahala ʻa māmani kotoa. ʻO aʻu ki he taʻengata. ʻOku mālie maʻu pē ʻete sio pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku totonu ke tau nofo maʻu pē ʻo fakakaukau. Tau tui e ngaahi Sū, ke tau fakafehufehuʻia e fai tuʻutuʻuni mo e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ke lava ke maama e folofola hangē ko e meʻa ko ē naʻe siʻi lave mai ki ai ʻaku. Kehekehe ʻaupito e siasi he taimi ni mo e lotu mo e tokāteline. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku talanoa ki ai ʻuluaki, 2 Tīmote vahe 2 veesi 15. Rightly dividing the word of truth. Ke tau, ʻoku ʻikai ke pehē ko e vahevahe totonu ke malangaʻi totonu. Ke tau ʻilo e māvahevahe e folofola. He ko e meʻa mālie ʻoku te ʻosi lau hifo pē kita e folofola, ʻoku ʻosi talanoa māvahevahe pē folofola ia. ʻOku ʻikai ke tau tokanga tautolu ki ai. Pea hangē ko e talanoa ko eni ki he pau, ʻosi talanoa mai pē folofola ia he context. ʻIkai pē ke tau ngāueʻaki tautolu e context ke tau ʻilo mo mahinoʻi e folofola. Mo tau ʻilo pe ʻoku kākaaʻi kitautolu he kau malanga, pe ko e hā, mo e kau taki lotu, tau fai noa pē tau. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fehuʻi, ʻoku tau mahuʻingaʻia nai hotau fāmili? He kuo ʻosi talanoa pē context ia, ʻoku talanoa pē ki ai e folofola ia. Talanoa ki he taimi, ko e kakai, ko e feituʻu, meʻa ʻoku hoko, background. Talanoa ki he reason, ʻuhinga. Pea ʻoku toki haʻu leva e ngaahi fehuʻi. Why, when, where, what, who, how. Kae lava ke tau ʻilo e moʻoni. ʻI he tohi ʻa Hepelū vahe 1 veesi 1 ki he 2, ʻoku talanoa, ʻosi talanoa mai pē taimi, e folofola ia he taimi. He naʻe folofola ia he kuonga kimuʻa, taimi kuo ʻosi, Fuakava Motuʻa, ki he kau palōfita, ki he ngaahi tamai. Ka ʻi he kuonga ni ko e hā, folofola hangatonu mai ʻa Sīsū ia kia tautolu. ʻA ia ko e hā e foʻi fekau? Tau monūʻia he naʻe fai, he naʻe tepu mai ʻene fekau ʻana he kau palōfita, kau pēteliake ki he kakai ʻIsileli. Ko e taimi ni ko e hā? Tau maʻu hangatonu mei he tokotaha ʻoku hā, ʻoʻona e folofola. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ia ʻoku tau tuku tautolu ʻa Sīsū he, tau toe foki tautolu ki he meʻa ia ʻoku ʻikai ko hono finangalo ʻoʻona ia. Ke toe foki tautolu ki he Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku ʻilonga lelei pē te ke lau atu e Sione vahe 5. Veesi 39. ʻOku mou kumi lahi ki he ngaahi Tohi Tapu koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, pea ko ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ka ʻoku ʻikai te mou loto ke haʻu kiate au koeʻuhi ke mou moʻui. ʻOku ʻikai te mou maʻu e fakamālō mei he tangata, ka ʻoku ou ʻilo ʻa kimoutolu ʻoku ʻikai ʻa kimoutolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e taimi lahi kapau te te ngata pē kita ʻi ʻolunga, he ʻikai ke te ʻilo kita ko e talanoa eni kia Mōsese mo e Fuakava Motuʻa. Ka ko e lue fanongo lelei ʻoku fakaloloma ʻa e meʻa ni he ko e talanoa pē ia ʻi loto he folofola. ʻOku mou kumi lahi ki he ngaahi Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Foʻi lea ko ē ko e fakamoʻoni talanoa ki ai Luke 24 veesi 44. Ko e ʻuhinga ia naʻe tohi ai e kau palōfita, pea mo e fono, mo e lao, mo Mōsese, ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e fakamoʻoni pē ki he tokotaha ko eni, ko Sīsū. Talanoa ki ai ʻa Paula, ʻi he tupunga he faiangahala ʻa e tangata ʻe taha ʻoku tau mate. Pea makatuʻunga he talangofua ʻa e tangata ʻe taha ʻoku tau moʻui. That's the big picture ʻo e folofola. ʻUluaki ʻĀtama faiangahala, ʻĀtama hono ua. Pea fai leva ai e foʻi faʻu e Tohi Tapu ʻi loto, ʻoku ʻi ai e kau palōfita mo e hā fua naʻa nau fakamatala mai. ʻA ia ko hono moʻoni kapau te tau pehē, nau tohi kotoa pē kia Sīsū, ko Sīsū e star. Ko ia e tokotaha ko ē ʻoku talanoa, meia Sēnesi kia Fakahā. Ka ʻi he kuonga ni kuo lahi e femaʻumaʻu hala pea kuo nofo he kakai ʻe niʻihi ʻi he meʻa ko ē, pea tui e kakai ʻe niʻihi ki he meʻa ko ē. ʻOku ou kole fakamolemole pē ka ʻoku ʻi ai e kakai ʻe niʻihi, ʻoku aʻu pē ki he taimi ni ʻoku ʻi ai ke taʻemahino lahi pē. ʻI he Kapau te mou fakatokangaʻi he tohi ko ē ʻa Teutalōnome, ʻoku kei fakafekiki pē foki e kakai ni ʻi he Sāpate. Ka ko hono moʻoni he ʻikai ke ʻoatu ha fakakaukau, te u ʻoatu pē ʻa e talanoa e folofola. Pea fakatatau ki he context ʻo e folofola. Teutalōnome vahe 5 veesi 1 ki he 5, pea naʻe fekau ʻe Mōsese ki he haʻu ʻa ʻIsileli kotoa. Ko hai, ko e lea eni ʻa e ʻOtua ʻia Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻIkai ke ta kau taua ia ai. Pea pehē kiate kinautolu, fanongo ʻe ʻIsileli, he ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakamaau ʻa ia ʻoku ou lea ʻaki ki homou telinga he ʻaho ni, koeʻuhi ke mou ʻilo pea tauhi pea fai ki ai. Naʻe fai ʻe Sihova hotau ʻOtua ʻa e fuakava mo kimoutolu ʻi ʻOlepi. Fanongo ki he veesi 3. Naʻe ʻikai fai ʻe Sihova ʻa e fuakava ni ia mo ʻetau ngaahi tamai, ka ko kitautolu, ʻio, ʻa kitautolu ʻoku moʻui kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Lahi e hū mai ʻa e Mosilemi ʻo fakafepakiʻi ko eni e mali tokolahi ko ena ʻa ʻEpalahame mo meʻa ko ē he kuonga kimuʻa. Ka ko hono ʻuhinga naʻe teʻeki ke foaki e lao ia. Moʻoni e halaia ʻa Solomone mo meʻa kimui mo Tēvita mo meʻa. Ka naʻe ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua ko e fai tuʻutuʻuni pē. Sai, ko e lue ko ē ʻa Teutalōnome, pea ʻoku talanoa leva ia, kapau te mou fakatokangaʻi e talanoa ko ē he veesi 12 ki he 15. Tauhi ʻa e ʻaho Sāpate ke fakamoʻoni, manatuʻi ko e kei lea pē eni ki he fānau ʻIsileli. ʻO hangē ko e fekau ʻa Sihova ko ho ʻOtua kiate koe. Ko e ʻaho ʻe ono te ke ngāue ai, ʻo fai ai hoʻo ngāue kotoa pē. Ka ko hono fitu ʻo e ʻaho ko e Sāpate ia ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ʻoua naʻa ke fai ai ha ngāue ʻe taha ʻe koe pe ko ho foha, pe ko hoʻo ʻofefine, ko hoʻo tamaioʻeiki, pe ko hoʻo kaunanga, pe ko hoʻo pulu, pe ko ho ʻasi, pe ko ha manu ʻe taha, pe ko ha muli, pe ʻoku nofo he lotoʻā, koeʻuhi ke mālōlō mo koe ʻa hoʻo tamaioʻeiki mo hoʻo kaunanga. Pea ke manatu naʻa ke nofo, fanongo lelei. Ko e foʻi fekau eni naʻe hā, naʻe silaʻi ʻaki e foʻi fuakava ko eni. Pea ke manatu naʻa ke nofo pōpula, ko e tamaioʻeiki koe ʻi he fonua ko ʻIsipite. Pea naʻe ʻomi koe ʻe Sihova mei he ʻOtua hono nima mafimafi, mei he mafao ko ia ke fekau ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ke ke tauhi ʻa e ʻaho Sāpate. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fai ai e foʻi fuakava ko eni? Ko e ala atu ʻa Sihova ʻo ʻomai fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he pōpula, mei ʻIsipite. Talanoa leva Selemaia 31, 31 ki he 33. Te ne fai e fuakava tatau. ʻA ia ʻe ʻikai ke tatau ia mo e fuakava ko eni. Mafuli e foʻi meʻa naʻe silaʻi ʻaki e fuakava mei he hā, mei he ʻaho, he tokotaha ko ē ʻoku ʻoʻona e ʻaho. Tau ʻosi ʻilo lelei pē Sione vahe 3 veesi 16. Haʻu ʻa Sīsū ʻo pekia. Hiki leva ʻe Sīsū e meʻa mei he ʻaho, ko e hā hono ʻuhinga? Talanoa pē ki ai ʻa Selemaia, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau lava nautolu ʻo tauhi ʻo māʻoniʻoni ʻa e foʻi fekau ʻe taha, even the Sāpate. Naʻa nau mate ai. Talanoa kolosi ki ai. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻave kotoa e meʻa ko eni ʻo tutuki ki he kolosi. Ko e hā hono ʻuhinga? There's no one. ʻIkai ke ʻi ai ha taha moʻui he māmani ko eni naʻa ne lava tauhi ʻa e fekau ʻe 10 ke māʻoniʻoni pea naʻa nau mate. Sai, ʻe fehuʻi leva ha kakai tokolahi ia pē, ʻai te tau fai angahala pē. No. Ko e lao ki he angahala. Ko e tau ʻia Sīsū, ʻoku ʻi ai e foʻi lao ko e ʻofa, he ʻikai leva ke te toe fai ha kovi. Pea ʻoku talanoa mo Loma vahe 7 ki ai. Naʻe māʻoniʻoni mo angatonu pē fono ia. Ko e kakai naʻe ʻave ki ai naʻa nau maumauʻi e fono. ʻA ia ko e kakai ʻIsileli naʻa nau maumauʻi. Ko hotau monūʻiaʻanga he naʻa nau taʻetui, ʻoku talanoa ki ai Loma 11, pea tau hū mai leva he kolosi, he tafaʻaki ʻe taha ʻo tau kau he kelesi, ʻo tau moʻui ai. Talanoa ki ai ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi 11, 12, 13. Tala mai naʻe tau masiva Kalaisi, naʻe ʻikai ke tau kau he fuakava naʻe fai mo ʻIsileli, pea naʻa tau masiva he talaʻofa. Ko e fehuʻi, why bring? Ko e hā e meʻa naʻe ʻomai ai e meʻa naʻe maumauʻi ke fai ʻaki ʻetau lotu, he tafaʻaki ʻoku tau tauʻatāina mei he lao naʻe fai. Pea kapau te mou sio he ongoongolelei, manatuʻi ko e faʻa talanoa ko e ongoongolelei, ʻoku luelue mai ʻoku kei fuakava motuʻa pē. ʻE pehē mai e kakai tokolahi, ʻoku ke fie poto ko ena ʻoku tohi mai ko e ongoongolelei, ko e fuakava foʻou. Hepelū vahe 9 veesi 15 ʻoku tala mai ai, kae ʻoua leva kuo pekia e Lami feilaulau, pea toki toetuʻu ko e toki kamataʻanga ia ha fuakava. Pea kapau ʻoku kei moʻui ʻa e Lami feilaulau ko e fea, ʻoku teʻeki ke fakamoʻoni ha fuakava ʻe taha. Kei haʻu pē ʻa Sīsū ia ʻo talanoa ki he fānau ʻIsileli, mo e palōmesi naʻe tuʻutuʻuni ki he kakai mo e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko e meʻa pē naʻa ne talaange ki he kau ʻaposetolo, mou ʻalu muʻomuʻa ki he hā? Fale ʻo ʻIsileli. Teʻeki ke tau access tautolu ki he foʻi fakamoʻui ko eni. Kae makatuʻunga heʻenau taʻetui, fakaʻatā he ʻOtua, ʻa ena ʻoku ʻi ai e talanoa fakatātā ʻene tala kātoanga, kumi ʻuhinga mai e fānau ia ʻa ʻIsileli. Te u ʻalu au ki heʻeku mali. ʻOku ʻi ai ʻeku kolo ʻaku teuteu ʻeku fefakatauʻaki. ʻOku ʻi ai ʻeku fanga pulu ʻaku ʻai ke fakatau atu. ʻOku pehē hotau ʻulungaanga, ka ʻoku tau fakafetaʻi ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo akoʻi kitautolu. ʻOsi talanoa taimi mai pē folofola ia, ʻosi talanoa mai ki he makatuʻunga. ʻA ia ko hono moʻoni te tau sio leva, ʻa ia leva ko e hā leva e fatongia e Fuakava Motuʻa. ʻOku talanoa ki ai e folofola ko e hā, ko e foundation. Ko e foundation e folofola mo e finangalo e ʻOtua. Talanoa e kau palōfita he Fuakava Motuʻa, talanoa e kau ʻaposetolo he Fuakava Foʻou. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa kuo ʻosi, ʻoku ne ako mai kia kitautolu e ngaahi fehālaaki ai pea tuhu mai leva ki he meʻa ki he kahaʻu. Luelue mai pē he ongoongolelei, talanoa ʻa Sīsū mo e akonaki. Manatuʻi talanoa ia 2 Tīmote vahe 3 veesi 16, ʻoku ʻaonga e folofola ki he hā, akonaki, fakatonutonu, valoki, fakatonutonu mo e fakapoto. Pea ko hono moʻoni ʻona ia, the whole Bible is the truth. Ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku moʻoni ki hono taimi, fakatatau ki he taimi. ʻIkai ke tau mai nautolu mix up e folofola pea ʻoku ʻosi talanoa pehē pē ʻe ia. ʻI heʻene folofola mo ʻene talanoa he folofola. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻomai ke tau hanga mahuʻingaʻia mo fakamāʻopoʻopo ʻo tau ʻilo pe ko fē meʻa kiate kitautolu. ʻI he ongoongolelei, ongoongolelei ʻosi mahino kia kitautolu ʻene haʻu pē ki he kakai fili, pea mo fili ʻene kau ākonga, mo akoʻi kinautolu, pea talaange ke hā, ke nau ʻalu atu ki māmani. Toki tohi leva he kau ʻaposetolo ia, ʻa e finangalo mo e tuʻutuʻuni ʻa Sīsū ki he meʻa ke nau fai ki he siasi. Aʻu mai ki he tohi ʻa Ngāue te mou sio lelei pē ai, hono fokotuʻu e siasi. Lahi e ngaahi meʻa naʻe puli atu. Talanoa kia Sione vahe 4, veesi 20 ki he 24. Talaange ʻe Sīsū ki he fefine he ngutu vai. ʻE haʻu e kuonga ia. ʻIkai toe fai lotu ia he fale mo e ngaahi moʻunga meʻa ko ē. ʻE nau hū he laumālie mo e moʻoni. Pea ʻe moʻoni leva e lau ia ʻa Selemaia 31. ʻE teuteu hotau loto ʻo tautolu ke hā, ke tohi ki ai e fekau foʻou. Hiki ʻe he ʻOtua ia e siasi mei he fai e ngaahi meʻa pehē, ko koe pea mo au ko hono temipale. Talanoa ki ai ʻuluaki Pita vahe 2 veesi 5. Ko koe pea mo au. Ko e langa ʻoku tonu ke tau fai he taimi ni. ʻIkai ke tokanga mai Sīsū ia ke tau langa fale. ʻUluaki siasi ia naʻe fai pē he ngaahi ʻapi. ʻA ia ʻoku te sio atu feinga mai Sīsū ke fakamaʻamaʻa ʻetau kavenga. Tau ʻuluaki fakatonutonu ʻe tautolu hotau laumālie. Pea toki mui mai ʻetau fua kavenga ʻe tautolu he ko ʻene tonu hotau laumālie mo hotau loto, ʻikai ke ha meʻa ia lahi. Ka ko ʻetau sio ki he palopalema ko eni he talanoa ki he tohi ko eni naʻa tau fuʻu tō mamaʻo mei ai. Ko e palopalema ia ko e taʻemahino. Ko e taʻemahino eni e kakai ko ē. ʻIkai ke ngata ai, mahalo naʻa nau meheka. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ʻoku lahi ʻaupito e talanoa ia e folofola. Ke ne veteki e taʻemahino ko eni. Pea ko hono moʻoni ko e foʻi taʻemahino ko eni ʻoku fai he kau Sātusi. Ko e taʻemahino ʻoku lolotonga hoko he taimi ni ko e meʻa ʻoku lahi pehē ai e ngaahi tui. Kehekehe mo e takitaha ʻomai ʻene tokāteline mo e meʻa ʻoku tonu ke fai. ʻOsi ko ia kapau te tau sio, ʻo tatau pē ia ʻo aʻu he puleʻanga mo e fāmili. Ka ʻoku tau tau kotoa, sio, he luelue mai he Fuakava Motuʻa, ʻomai mai ki he ngaahi ongoongolelei. Naʻe fekau ʻe 10 hanga ʻe Sīsū ʻo tautau ki he foʻi fekau pē ʻe ua. Aʻu mai ko ē ki he fekau ko ē naʻe ʻange ko ē ki he kau ʻaposetolo, haʻu ʻa Paula ʻo talamai ko e foʻi fekau ia ʻoku taha pē, ke mou feʻofaʻaki. ʻE pehē mai e kakai, ʻe fēfē leva e fekau ki he ʻOtua? Talamai ʻe ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 19 ki he 21. ʻE anga fēfē hoʻomou ʻofa ki he ʻOtua? Tokotokoto pē ho tokoua ʻo ko ho kaungāʻapi ʻoku fakaofo. ʻOku ʻikai ke ke lava sio ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, ʻuluaki akoʻi hoʻo moʻui ke moʻoni hoʻo ʻofa ki he meʻa ko ena ʻoku ke lava sio ki ai. Pea ko ʻene tonu ko ia, ʻoku mahamahalo leva ʻoku moʻoni hoʻo ʻofa mai kiate au. Mahuʻinga ia mei he ʻOtua ia hotau tauhi vā. Ka te mou fakatokangaʻi ʻene lea ko ē ki he tangata koloaʻia kātoa e ongoongolelei. ʻA ia naʻe ʻalu ʻo kumi faleʻi ki ai. Haʻu mo ʻene tauhi lao, toe lavea pē heʻene tauhi lao. Fakamatala mai pea, mou fakatokangaʻi taimi ko ē naʻe foki atu ai ko ē ʻa Sīsū ko ē mo e lao. Puli ʻa e lao fika ʻuluaki ia ki he fika fā. Ki he Sāpate. Hanga pē Sīsū ia ʻo ʻoatu e hā. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko hono fakamāʻopoʻopo mai ʻe Paula taha pē foʻi fekau. Hanga pē Sīsū ia ʻo ʻoatu e fekau ʻe nima, fekau hono nima ki he 10. Kātoa he ngaahi tohi ko ē ngaahi ongoongolelei. Puli e fekau ia ʻofa ki he ʻOtua ʻo aʻu mai ki he tauhi Sāpate. He ko e ʻuhinga ko e hā, ko e fekau foʻou ia, ko e foʻi fekau ko e ke tau feʻofaʻaki. Pea ʻoku tautau kotoa e foʻi fekau ʻe nima ko eni ki heʻetau hā, tau meʻa fakasōsiale ke tau feohi mo hotau kaungāmeʻa, ko hotau fāmili mo. ʻA ia ko hono moʻoni ko hotau loto ʻoku fiemaʻu ke fakatonutonu. Ka ʻoku ou tui, ʻo hangē ko e meʻa naʻe lave mai ki ai ʻa Ako, lave mai mo Pita ki ai mo e hoa ako. ʻUhinga ke tau ʻilo meʻa ʻoku tau tuʻu ki ai. Ko e hā hono ʻuhinga? In the end of the day, pau ke fakamaauʻi kita mo hoto fāmili. Pea ko e meʻa ʻoku te tui ki ai, ko e hala ia muimui mai hato fāmili. Pea ʻoku ou tui ko ha meʻa siʻi ia ke te hanga tukuange folofola ke ʻalu. Ako pea ke lotu ki he Laumālie. Ko e Laumālie ko e meʻa ia ʻoku moʻoni. Pea te ne ʻilo pē ʻe ia hoʻo holi, pea te ne hanga ʻo ʻoatu e fakamaama. ʻOku ou faʻa ʻatā ange ki he kakai ni, ʻoku ʻikai ko au ʻoku fai fakamaama. Ko e ako ʻoku fai pē he Laumālie, mei he folofola. Pea ko ia pē ʻoku ne toe fai fakamaama. Naʻa te toʻo ha tuʻunga langilangi e Laumālie, pea te hikisia, pea ʻave he ʻOtua ʻene meʻa ka te hala. Mahuʻinga ʻaupito pē ke tau ʻilo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea tau, ʻoku ou tui ʻikai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga taha ʻete moʻui he taimi ni. Tokanga kita ke te ʻilo ki he folofola, toki muimui mai ngaahi meʻa kotoa pē. Mahuʻinga ke te ʻilo e meʻa ke hā, ke te moʻui ʻaki mo e meʻa ʻoku fai ai moʻui ai. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi maumauʻi ʻo tō ai he angahala hū ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, ko e meʻa pē ke tau maʻu moʻui mei ai. Fakaʻaho pē ia, tau tala mai ʻoku ʻi ai hano ngataʻanga. Ko e meʻa ko ē ke tau moʻui ʻaki ko Sīsū. That's eternal. ʻIkai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻana, ʻoku luelue ai pē ia, lue ai pē, ʻoku talanoa ki he ngaahi fua ʻa e Laumālie mo e ʻofa. ʻI he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻoku talanoa mai Loma 14, Mātiu 6:33 ke fakaʻosi ʻaki ia. Ke tau fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo ʻene māʻoniʻoni pea ne toki tānaki ia meʻa kotoa. Talamai leva ʻe Loma 14:17, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai ia mo e meʻa inu. Fakataipe ia ki he meʻa ko ē naʻe maumauʻi ai ʻe he tangata e fekau ʻa e ʻOtua. Ki he kakano mo e matelie. Ka ʻoku talamai ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e hā? Ko e māʻoniʻoni, melino mo e fiefia. ʻA ia ko hono moʻoni tokanga mai pē ʻOtua ko hotau loto. Palōvepi vahe 4:23 talamai, mou tokanga ke mou tauhi fakamātoato ki homou loto, he ʻoku tupu mei ai e hā? Ikuʻanga e moʻui. Taimi ko ē ʻoku tau fai tuʻutuʻuni hala ai, tau ʻilo pē hono nunuʻa. Taimi ko ē ʻoku tau fai tonu ai, tau fai tuʻutuʻuni pea tonu mo hotau ʻulungaanga. It's a blessing. Mālō ʻaupito, tuku atu ke hoko atu. Mālō e maʻu faingamālie. Fanongo ki he ngaahi vahevahe pea ʻoku tāpuaki. ʻOku ou toe nofo ʻo toe lau hifo ʻa e folofola, toe sio pē ʻa e ʻunuʻunu mai ko ia ʻa e niʻihi ko eni ʻa e kau Sātusi ʻo nau talaange kia Sīsū ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate. Hangē ko e ngaahi fakamatala ko ē naʻa nau ʻomai mo ʻenau fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē kia Sīsū. Ka ʻoku ou tokanga au ki he foʻi lea ʻa Sīsū ko eni, veesi 36. ʻI he paaki ko eni mo Uesi. Pea ʻe ʻikai toe mate, he ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kinautolu. Hangē ko e kau ʻāngelo mo e fānau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino mai kiate kitautolu ʻoku talanoa ʻe Sīsū ia ʻa e puleʻanga makehe. ʻOku ʻikai ko e puleʻanga ia ʻo māmani, moʻoni ʻaupito ʻa e folofola ko ē naʻe lea ki ai ʻa e tokotaha naʻe toki ʻosi hono vahevahe. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai mo e inu, ka ko e māʻoniʻoni mo e melino mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku talatalanoa fakalaumālie maʻu pē ʻa Sīsū. ʻOku talatalanoa ʻa Sīsū ia ki he puleʻanga fakalaumālie. ʻAlu atu e kau tama ko eni mo e tafaʻaki fakakakano. Pea ʻikai ke, ʻoku tau moʻui tautolu ʻi he kuonga. Kapau he ʻikai ke tau ngaʻunu ki he sisitemi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua fakalaumālie, puleʻanga ʻo e ʻOtua, te tau kei nofo pē tautolu he ngaahi meʻa. Pea ʻe kei fepaki pē ʻa e meʻa fakakakano ia pea mo e meʻa fakalaumālie. Manatuʻi ko e taha ʻipiseli ʻe taha ʻa Paula pehē mai, ko e kakano mo e laumālie ko e meʻa ʻoku na fetauʻaki. Hala ke na feʻofoʻofani ha taimi. ʻOku feinga e kakano ke taki. Pea ko e taimi ko ē ʻoku taki ai ko ē e kakano, ʻoku loto mamahi, ʻa ia ko hono moʻoni. Pea ka taki ʻa e laumālie, ko e lea eni ʻa Paula, ʻene ʻipiseli ko eni ia, te tau moʻui. Ko e talanoa ko eni ʻoku talanoa ia ki he mate hotau sino. Kae ngalo ʻiate kinautolu ia, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo, ʻoku ʻikai ke fai ha tokanga ia ki hotau sino. ʻE, ʻoku tau tokanga tautolu ia ki he toetuʻu ko ē ko e ʻanga ua. Hangē ko e talanoa eni ʻa Sīsū, ʻe mahuʻinga ke tautolu. Aʻu ki he talanoa ko eni ko e manatuʻi ko Sīsū, ko e fofonga eni ʻo Sīsū, pea ko hono hūfanga he fakatapu, tō mei he ngutu ʻo Sīsū e lea ko eni. Ko e puleʻanga ko eni ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e fakakaukau nautolu ʻikai ke toetuʻu he mate, ka pehē ʻe Sīsū ē, ʻikai. ʻOku ʻi ai e toetuʻu he mate, ko au ia ko e kamataʻanga ia ʻo e toetuʻu. Kapau te tau tui, kapau te mou tui kiate au, te mou toetuʻu. Manatuʻi e lea ko ē ʻa Sīsū ʻi he tohi Sione vahe 11 veesi hono 25. Sione 11 veesi hono 25. Ko e lea ena ʻa Sīsū. Manatuʻi ko e tohi Sione vahe hono 11, ko e ʻalu ena ʻa Sīsū ko ē ke fakamoʻui, fokotoetuʻu ko ē ko ē ʻa hai ko ē, ʻa Lāsalosi, ʻa e tuongaʻane ko ē ʻa Mele pea mo Māʻata. Ko e taha eni ʻa e lea naʻe tō mei he kupuʻi, mei he ngutu pe fofonga ʻo Sīsū. Mātiu, tohi Sione vahe hono 11 veesi 25. Ko au ko e toetuʻu. I am the resurrection. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko e meʻa eni ʻe ua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻUluaki ko e toetuʻu mo e moʻui. Fēfē ka tau mate? Te tau toetuʻu. ʻO kapau te tau tui, pehē ʻe Sīsū, ko ia ʻoku tui kiate au, ka neongo ʻe mate ia, ʻe toetuʻu pē ia. Ko e lea ena ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻikai ke mahino ia ki he kakai ko ē. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ia ʻe toe fai ha toetuʻu. Ko e moʻui ni ia ko ʻene ʻosi pē ko ē toe, ka ko eni, talaange ʻe Sīsū, kapau te mou tui kiate au, te mou toetuʻu. ʻOku talanoa foki he ʻipiseli ʻe taha ʻa Kolinitō, ʻa ia tau lau, tau hangē ko e lau ko ē ʻuluaki Kolinitō vahe 15 ʻanenai. Ko e lea eni ʻa Paula, veesi hono 12, ʻuluaki Kolinitō vahe 15, pea ko eni, kapau ʻoku ou malangaʻaki ʻa Kalaisi mo e toetuʻu mei he pekia, pea ʻe fēfē e niʻihi ʻa kinautolu ʻoku ʻikai te nau toetuʻu mei, ʻoku nau pehē, ē, ʻoku ʻikai ha toetuʻu, ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate. He kapau ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate, pea tā ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi. ʻA ia kapau ʻoku pehē, hangē ko e kau Sātusi, ʻoku ʻikai ke nau pehē nautolu, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he toetuʻu mei he mate, ē? Pea kapau leva ʻoku toe tafoki mo e kau Kalisitiane ʻo malangaʻi pē ko e toetuʻu mei, tā ko e moʻoni ʻana, ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi ia. He ko Kalaisi, ko e fuofua tokotaha ē, manatuʻi. Ko ʻene ʻalu atu pē ʻana ʻo fokotuʻu mai ko ē ʻa Lāsalosi, naʻe ʻohovale e kakai, teʻeki ai ha meʻa pehē ia. Teʻeki ai ha meʻa pehē ia. Ke mate, ē? Hangē ko e lau ko ē ʻa Mele mo Māʻata, kuo ʻosi kamata ke namu haʻahaʻa, pe kuo hanu ngata, kuo kamata ke ngāue mai ʻa natula ia ke mate ko eni. ʻAlu pē ʻa Sīsū ia ʻo ui atu, Lāsalosi, tuʻu mai. Ke fakamahino ki māmani, ko ia ia ʻoku pule ki he moʻui. Ka kapau pehē ʻe Sīsū tui kiate au te ke toe moʻui pe te ke toe tuʻu, ʻoku totonu kiate kitautolu fakatokoua ke tau tui ko e hā e lau ko ē ʻa Sīsū. Pea ʻoku pehē ʻe Paula, kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate, tā ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi. Ē, ʻoku ou tui ko e folofola ni ʻoku malangaʻaki, pea ʻoku faʻa ngāueʻaki he faiputu. Ē? Tau malangaʻaki he faiputu kotoa pē, kuo pau ke toetuʻu e hā mo e hā. ʻA ia ʻoku vale lau e ngutu, kae ʻikai ke tui. Fakakaukau ē, he ka tama ko eni ʻoku malanga. Ko e tau mate pē, ko e tau ʻosiʻosingamālie ia. Ē? ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻiloʻi. Ko e taha ʻa e lea ʻe taha ʻipiseli ʻa Paula. Ko Paula ʻoku taha ʻene lahi ngaahi folofola, hangē ko ʻene tohi ko ē ki he kakai Loma, vahe 6, veesi hono 8, pehē mai, ko eni kapau ʻoku tau hā, mate fakataha mo Kalaisi, ʻoku tau tui te tau moʻui fakataha mo ia. Die with Christ, rise with Christ. Tau ʻia Kalaisi, ʻoku lave ki ai ʻi he tohi ʻUluaki Tesalonaika, talamai, ko e taimi ko ē, ko kinautolu ʻoku nau mate ʻia Kalaisi. ʻOku talanoa eni ia ki he moʻui, ke tau ʻiloʻi meʻa kotoa pē tau falala, hangē ko e lau ʻa Paula ʻi he ʻUluaki Kolinitō vahe 15. Kapau ʻoku ʻikai toe tuʻu e mate, pea ko e hā e ʻaonga ʻetau toe ō mai ʻo malanga, hā e ʻaonga ʻetau toe lotu, ē? He ʻoku tau ʻilo tautolu ia, ʻoku ʻasi he folofola. ʻOku ʻikai ko e mate ʻa e sino ia pea pehē ʻoku tau mate, ʻoku ʻikai. ʻOku mate ʻa e sino, mate pea mo e laumālie. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku talanoa ko eni ʻaku ke mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai hotau faingamālie. Fakatātā pē eni. Ko e taimi ko ē ʻi he tohi Luke vahe hono 16 nai, ʻoku talanoa ai ko ē ki he ongo tangata ʻe ua, tangata ʻe taha naʻe masiva, tangata ʻe taha naʻe tuʻumālie. Tā ko ē naʻa na ʻilo pē naua ʻa ʻĒpalahame, ʻilo pē naua ia ki he fuakava motuʻa. ʻA ia ʻoku ngata pē kalasi ʻe niʻihi ia nofo pē he fuakava motuʻa. Pea ko e ʻaho ko ē naʻa na mate ai. Ko e talanoa, neongo ʻoku pehē ʻe Sīsū, ko pehē ʻe Luke, ko e talanoa fakatātā. Ka ʻoku pehē, ko e talanoa fakatātā, ka ko e hā e meʻa ʻoku ʻasi ai ʻa ʻĒpalahame ko ē ai. Ē? Tā ʻoku mahino mai, ka hili pē mate ni ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ia ʻoku toe moʻui he tafaʻaki ʻe taha. Ko e moʻui ko ē tafaʻaki ʻe taha ia, ko e faingataʻaʻia, ko e feituʻu ʻe taha ia, ko e feituʻu ʻo e fiefia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku tau luelue atu ko ē ki ai. Kapau he ʻikai ke tau tui ki he toetuʻu ʻo e mate, moʻoni e lau ʻa Paula, tau ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ko e kosipeli ʻoku tau malanga ʻaki tautolu he ʻaho ko eni. Ko e pekia, telio, pea toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea ʻoku taimi ʻoku toetuʻu ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu, pea ʻoku fakalahi atu fanga tokoua. ʻOku pehē ʻa e tui ʻa e motuʻa ni, te tau toetuʻu fakataha mo Kalaisi. Ko hono ʻuhinga he ʻoku palōmesi mai ʻa Kalaisi kiate kitautolu ʻi he tohi Sione vahe hono 11 veesi 25. Ko ia ʻoku, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Life and resurrection. ʻA ia ko e moʻui, pea mo e toetuʻu, ko e ongo foʻi meʻa kehekehe pē ia ʻe ua. ʻA ia ʻoku talanoa, ko e life ko eni ʻoku ʻuhinga ko ē ʻaku, ʻoku talanoa ia ki he moʻui ʻoku taʻengata pea taʻengata. Ko e toetuʻu, tau ʻilo ʻe tautolu ia, ko e moʻui ko eni ʻe mate ia, mate kakano ia ko eni. ʻOku talanoa leva ki he toetuʻu ia ko ē, ko e toetuʻu ia ko ē, ko e toetuʻu e fuʻu kakano ia ko ē, ʻikai. ʻOku talanoa Sīsū ia, ʻoku talanoa ʻa Sīsū ia, ko ia ʻoku tui kiate au, neongo ʻe mate ia, ʻoku ʻikai ko e mate laumālie. ʻE kei moʻui pē ʻo laumālie. Ka te tau toetuʻu hake fakataha pea mo Kalaisi. ʻOku ou ʻamanaki lelei ki he ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau fevahevaheʻaki fanga tokoua. ʻOku talanoa mai e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko kinautolu foki kuo mohe ʻia Kalaisi. Talanoa e mohe ko eni ko e talanoa ki he mate. Ko e talanoa ki he mate. Pea ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Kalaisi, kuo nau ʻauha, ka ʻoku ngata ʻi he moʻui ni ʻa e ʻamanaki lelei, he? Kapau ʻoku ngata ʻi he moʻui ni ʻa e ʻamanaki lelei ʻia Kalaisi, ko e malaʻia lahi taha ʻa kitautolu ʻi he kakai kotoa pē. Pea ko eni, kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea ʻoku hoko ia ko e ʻuluaki fua, ē? ʻO kinautolu ʻoku mohe. Hoko ʻa Kalaisi ko e ʻuluaki toetuʻu, ʻuluaki fua, the first fruit, kiate kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea kapau leva ʻoku mate ʻa Kalaisi pea ʻikai ke tau tui ki ai, ko e malaʻia ē ko kitautolu, ko ʻetau ngataʻanga ia. Kae fakafetaʻi, kuo toetuʻu ʻa Kalaisi, pea ʻoku hoko ia ko e ʻamanaki lelei kiate kitautolu. Pea ka neongo te tau mate ʻi he sino, te tau toetuʻu fakataha mo Kalaisi ʻi he ʻaho ko ia. Pea ko e pole ko ē kiate kitautolu, ko hotau faingamālie lolotonga pē ʻetau moʻui ko eni, ke tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ongoongolelei ia, the good news, ke tau tui, hangē ko e lau ʻa Paula, ʻi he pekia mo e toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi, ko e meʻa ia ʻoku tau hoko ai ʻo toe moʻui fakataha mo Kalaisi. ʻIkai ke toe pule mate kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ni, ʻoku totonu kiate kitautolu ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau fakakaukau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko Kalaisi, ko e toetuʻu mo e moʻui. Pea ʻoku hangē ko ʻene lave ko ē he veesi hono 36. Te tau toetuʻu hake tautolu, te tau hangē ko e kau ʻāngelo, hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe ha mate ia ai. Te tau moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata. Hangē ko Sione vahe 3 veesi hono 16. He naʻe ʻofa pehē mai ʻa e ʻOtua. ʻOfa fēfē. He naʻe ʻofa pehē mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Naʻa ne foaki hono ʻAlo ʻe taha pē. Ē? Ko e hā e meʻa naʻa ne foaki mai ai? Ko hono ʻuhinga ke tau tui kiate ia. Ko ʻetau tui ki he hā? Tui ki he ngāue naʻa ne fai he kolosi. Naʻa ne pekia, pea naʻa ne ʻosi folofola, ʻaho hono tolu te u toe tuʻu. Pea kapau naʻe ʻikai ke hoko e ʻaho hono tolu, hā e ʻaonga ʻetau malangaʻi ʻa Kalaisi? Ke tau kei nofo pē ʻo hangē ko Mōsese. Ngata pē ʻi he feinga, fai feinga kia tautolu ke lelei. Ngata pē ʻia Mōsese. ʻA ia ko hono moʻoni, ko Kalaisi, pekia, ʻaho hono tolu, toe tuʻu ki ʻolunga. Fakahāhā holo he ʻaho ʻe 40. 40 days. Show to the world. Ko e moʻoni, hangē ko e lau ko ē ʻa e tohi Fakahā ko ē kia Sione. Ko e moʻoni, ko au ia ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Naʻa ku hē, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Pea ʻoku tala mai, naʻe pekia ia, pea ko e naʻe toe tuʻu. Ko ia ko e Lami taʻeʻila taʻemele. ʻA ia ko tautolu he ʻaho ko eni, ʻoku tau ʻi he ʻEiki. Ē, ʻoku tau fiemaʻu ke tau tui, ʻoku tau ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. Ki he toetuʻu ko ia ʻa e kau Kalisitiane, ʻa e kakai tui ki he ʻEiki. Pea te tau ʻiate ia ʻo taʻengata, pea taʻengata. Ko e moʻui ko eni, meʻa kotoa pē, ʻe ʻosi pē he māmani ko eni. Ē, ko ʻetau fononga ko ē ʻatautolu, mahuʻinga ke tau nofo ki he ʻEiki mo tau tui ki he ʻEiki. He ko e fononga ko eni ʻoku tau fai, ʻe nounou pē ia. Nounou pē ia. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. Hā e kiʻi taimi ʻoku fononga ai ʻaho ko eni. I still believe. Ko e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe pekia pea toe tuʻu, ko hoku huhuʻi, ko ia ia ko hoku hūfakaʻanga, ko ia hoku ʻamanaki leleiʻanga, ki he ʻaho ko ia ʻo e hākeakiʻi, pe ko e ʻaho ko ia ui mai ʻEiki ki heʻetau ngaahi moʻui. Ko e hili pē moʻui ko eni, moʻoni ʻoku faʻu ki ai e ngaahi himi. Ko e hili ko ē ʻa e moʻui ko eni, ʻoku toe ʻi ai mo e moʻui ʻo taʻengata. Ē, tau pehē ko e moʻui ko ia. Naʻa te ne ke lea Sīsū ʻi heʻene folofola, meʻa kotoa pē, ʻauha langi, ʻauha māmani, ʻauha mo kitautolu ʻoku fanongo, hotau sino ko eni. Talamai ʻe Paula ʻi ʻIpiseli, te tau toe tuʻu hake ko e sino taʻefakaʻauʻauha. ʻIkai ke toe ʻi ai e mate. Hangē ko e lau ko ē, ko mate ko fē ho mālohi, ē? Pea ʻoku talanoa ʻi, there is no power of death for the people who believe in Jesus, ki he toetuʻu ʻa Kalaisi ʻi he ʻaho. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, ʻoku fakalotolahi ʻaupito, ʻaupito e ngaahi vahevahe ʻoku ʻomai kiate kitautolu, pea tau ʻamanaki lelei. Ko e moʻui ko eni, ʻe ʻosi pē mo ʻauha. Hā hoʻo meʻa ʻoku fai? Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻo fononga hangē ko e meʻa ʻoku fehuʻi ko ē kau. Ko ʻenau feinga foki e kau Sātusi ke nau feinga ha meʻa ke nau hanga ʻo fakaʻilo ai pe tau pehē nau tataki ʻa Sīsū ki he fakamaauʻanga, ke fakamaau. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko e taimi ʻa e ʻOtua, kuo pau pē ke hoko mai ia, pekia, ko e ʻuhinga ko ʻetau angahala pea toetuʻu. Ka moʻoni e lea ʻa Paula, ka ʻi heʻene toetuʻu, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate kitautolu, mo kinautolu. Pea ko kinautolu kuo nau ʻosi mate, ē? Nau mate ʻi he ʻamanaki lelei. He ʻoku nau tui ko Kalaisi ko e toetuʻu, ē? Ko e toe, pau ke toe fai e resurrection ko e toetuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku talanoa ko e mohe pē, ē? Talitali pē. Ko e ʻuhinga ki he ʻaho ko ē ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Toetuʻu ai e mate. Fetaulaki pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau ʻiloa ko tautolu ko e taʻane ʻo e Lami, pe ko e fetaulaki ʻa Sīsū mo e kakai kuo huhuʻi, mo e kakai kuo ʻosi fakamoʻui, mo e kakai ʻoku nau tui. Fakamāʻopoʻopo ʻaki pē kiʻi meʻa ko eni, talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he folofola ko eni. Fakamolemole pē kapau hoko, pau faki vahevahe ko eni ko ha meʻa ke uesia ai hoʻomou ngaahi tokāteline, uesia ai mo kātoa e ngaahi meʻa kotoa pē, te tau foki pē ko e hā e lau ʻa Sīsū. Kapau pehē mai Sīsū, ko e ʻaho ko ia, ʻe toe ʻi ai e kakai te nau toe tuʻu hake, pea te nau hangē ko e kau ʻāngelo, pea te tau muimui leva ki ai. Pea kapau leva ʻoku uesia mo e ngaahi fakakaukau e ngaahi meʻa, ʻoatu e kole fakamolemole mei he motuʻa ni, ko e anga e vahevahe mo e maʻu ko ē ki he folofola, ka ke hū mai ke tau kau fakataha. Talitali fiefia koe. Ka ha taimi ʻoku ke hū mai, ke tau talatalanoa e ngaahi folofola ko eni. Naʻa ku tonu ange hoʻo maʻua koe. Ē, ko e meʻa ia, ʻoua naʻa ke fakakaukau ke, Kapau ʻoku ke fakakaukau tonu hoʻo vahevahe pē meʻa, ʻatā pē ke haʻu ke tau talatalanoa ki he ngaahi foʻi moʻoni ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ʻe hoko ko e tāpuaki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, talamonū atu mo e tāpuaki, ke langilangiʻia e ʻEiki he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Ko ia pē, mālō. Mālō. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ʻaupito. ʻOku ou fanongo pē mo talanoa, ʻoku ou fiefia loto pē hangē ko ʻoku hakahaka hoku loto. Ko e fengāueʻaki e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fanongo e ngaahi vahevahe. Ko e meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai he hifo ko e talanoa. Taimi ko ē naʻe tali ai ko ē ʻEiki. Mahino ʻaupito pē e fakatalanoa e folofola. Pea mahino ʻaupito pē taimi ko ē naʻe lea ai ko ē ʻEiki. Taimi ko ē naʻe kamata ai ko ē ke folofola atu ʻEiki ke ne fakatali ʻenau ngaahi fehuʻi. Pea naʻe haʻu ke fakakaukau hangē ko e fakatalanoa ko ē ʻa e ako. Taimi foki ko ē, ko e meʻa naʻe haʻu ke fakakaukau ke fakatatau ki he talanoa ʻa e ako. Taimi foki ko ē, taimi ko ē naʻe kapusi e tangata mei he ngoue ʻĪteni. Ko e kapusi ia mei ʻapi, mei he lotolotonga e ʻOtua. Pea fai pē ʻomi lao pē, talafekau mai pē ʻOtua ke fakahā atu ki he tangata. Talafekau mai pē ʻOtua ki he kau palōfita, ke fakaaʻu atu pē ki he kakai. Ka ko e foʻou ia ko e talanoa ko e pongipongi ni. Ko e talanoa ia ko ē ki he fakafoki ki ʻapi. Talanoa ia ʻo e foki ki ʻapi. Hangē ko e fakalave ko ē ʻa e ako naʻa ku mahuʻingaʻia ʻaupito. ʻI he taimi ko ē naʻe fakatalanoa ai ko ē pē, ko e talanoa eni ʻEiki. ʻIkai ko e ngaahi ʻaho ni ia. He ʻoku ou fanongo he taimi lahi pea fanongo e ngaahi talanoa e ngaahi vahevahe mo e ngaahi malangaʻi. Hangē ko ʻoku ne hanga fakailifiaʻi e tangata he ʻi he ngaahi talanoa ia. Hanga toe fakalotosiʻi e kakai lotu. Pea hangē ko ʻoku manavasiʻi ai e loto e tangata mo e kakai lotu, he taimi ʻoku fanongo ai. Ka ko e taimi ko ē naʻe fakatalanoa ai ko eni ʻa e ako, ko e meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai, he nofo ʻeku fakakaukau. Tā ko e talanoa moʻoni ia mo e talanoa totonu, ʻoku tonu ke tau fai ki he tangata ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ke talanoaʻi pē tui, ē? Ke talanoaʻi pē tui, ke talanoaʻi pē ʻofa, ke talanoaʻi pē ʻa e talangofua. He ko e moʻui ʻoku fai talangofua, ko e moʻui ʻoku haʻu mei ai e tui. Ko e tangata tui, ʻoku pau ke muimui pē talangofua ai. Pau ke muimui, he ko e talangofua ʻoku ne ʻomi e loto ʻofa. Kapau, ʻoku hangē pē ko te fakahua mai. Ka ʻofa moʻoni e fānau ki heʻenau tamai, kuo pau ke nau fai talangofua nautolu ki heʻenau mātuʻa, ki heʻenau tamai. Ko e ngaahi lea kotoa pē ʻenau tamai, ʻoku hoko ko e foʻi lao ki he fānau. Pea mei ai, ʻe tuʻunga mei ai ʻenau ʻofa, ʻe tuʻunga mei ai ʻenau fai talangofua ki he tamai mo e faʻē. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku mahuʻingaʻia ai, talanoa ʻEiki he pongipongi ko eni, ne fakaata atu pē ki he fuʻu kakai, ki he kau Sātusi, ʻa e foki ki ʻapi. Feinga ʻEiki ke ne hanga ʻo fakaava, ke ne hanga toʻo e ʻā vahevahe ko ia, mei heʻenau fakakaukau, mei heʻenau ngaahi loto. Kae feinga ke ne hanga ʻo fakafoki ʻenau fakakaukau, ke sio pē ki ʻapi. Sio pē ki he tamai, sio pē ki he hala fononga ko ē, naʻe ʻuhinga hifo mai ai ʻEiki. Ko e ʻuhinga foki ia hifo mai ʻEiki. Ka ko e meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai, he sio ko ē ki he fakatalanoa ko eni ʻEiki, ne pehē. ʻI he lotolotonga ko ē, ʻi he ʻuluaki ongo mātuʻa, naʻa na nofo he malumalu e tamai. Naʻa na nofo he malumalu e māʻoniʻoni e ʻOtua ʻi he ngoue ʻĪteni. Ko e taimi ko ē naʻe tō ai ko ē ʻena faihala, mo ʻena fai talangataʻa, pea kapusi kinaua ki tuaʻā, mei he ngoue, pe ko e lotolotonga e ʻOtua. Ka ko e taimi ko ē naʻe, ka ko e sio ki he ʻaloʻofa e ʻOtua. Tuli mui pē ʻofa e ʻOtua. ʻI he fononga mai tangata, ʻomi pē ʻene lao ke ne pukepuke pē kitautolu. Ka naʻe toki fakahaaʻi e ʻofa e ʻOtua, ʻo moʻoni ʻo hoʻata mai ki tuʻa. ʻA eni ia naʻe hifo mai ko hono ʻAlo tofu pē taha, ē. Hifo mai e lotolotonga pe ko e ʻofa ia e ʻOtua, naʻe ʻi he kamataʻanga ko ē mei he ʻuluaki ongo mātuʻa. Hifo mai hono ʻAlo. fakamahinoʻi mai, pea toki fakamahinoʻi leva e tā ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe fufū pē ia he misiteli ʻo fai fononga holo mo e kakai ʻIsileli ʻo aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ka ko eni ia, hifo mai e ʻofa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke kei fononga holo e tangata ia, ʻoku ʻikai ke ʻomi ʻene hono lotolotonga ke taki holo kitautolu ʻi he maama ko eni. Ka ʻoku toe ʻomi ʻe he ʻOtua ia hono lotolotonga ke fakaeʻa mai, tā ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku totonu, toe fiemaʻu mai pē ʻe he ʻOtua ia ke tau foki ange pē ki hono lotolotonga, ʻa ia ko ē naʻe hangē ko ē ʻi he kamataʻanga. Ke māʻoniʻoni e ʻOtua, hangē ko e fakalave ʻa e ako. ʻOku fiemaʻu mai ʻe he ʻOtua ke fakafoki hono kakai ki ʻapi. Fakafoki hotau laumālie ki he tuʻunga totonu ko ē naʻe ʻi he kamataʻanga. Naʻe hāhāmolofia e laumālie mo e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻi he kamataʻanga. Ko eni ia. Naʻe ʻikai ke ne toe hanga ʻo toe tā ha ʻā vahevahe. Ka naʻe ʻomi tonu hono ʻAlo, ʻa ia ko e ʻEiki ko Sīsū, ke ʻomi ʻo tuʻu ʻi hotau lotolotonga, ke hā, ke hoʻata atu, ke ulo atu. Fakatātā pē, kuo pau ke hifo mai e Laumālie ʻo e ʻOtua hangē pē ko e hifo mai e ʻEiki. Naʻe ʻomi e ʻEiki pea fokotuʻutuʻu hono ngaahi palani. Ke ne pekia, pea ke ne toetuʻu. Hangē ko e fakalave ʻa Samisoni ʻanenai. Fēfē kapau naʻe ʻikai ke angahala ia, kapau naʻe ʻikai ke tō e angahala ia ki māmani. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he tangata? Pea pē naʻe haʻu ke u fakakaukau. Kapau naʻe ʻikai ke hifo e angahala mo e ngaahi fakatauele ʻa e fili ke tō ʻi he kamataʻanga. He ʻikai ke tau toe taʻu tautolu he ngaahi ʻaho ni. He ʻikai ke ha hako ia ki he ʻaho ni. He ko e ngaahi hako ia ʻo e ʻaho ni, ko e hako ia mei he ngaahi talatuki ʻa e ʻOtua ki he tangata mo e fefine, ke fanafanau he mamahi. He kapau naʻe ʻikai ke angahala, ʻe ʻikai ke tau ʻi heni tautolu ia. ʻE kei māʻoniʻoni pē tangata ia. ʻE kei māʻoniʻoni pē lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ko e angahala ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Ke fanafanau ʻa e tangata, fanafanau ʻo hoko mai e ngaahi toʻu tangata. ʻOmi e ngaahi toʻu tangata. Ke ako mai e ngaahi toʻu tangata. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. Aʻu mai ki he hifo mai e Laumālie ʻo e ʻOtua. Toe ʻofa mai pē ʻOtua ia. Ke fakafoki ʻa e kakai ʻaʻana. Ke fakafoki hono ʻīmisi ki he kamataʻanga, ki he tūkunga ko ē naʻa ne fiemaʻu. Ki he tūkunga ko ē naʻa ne loto ko ē ke māʻoniʻoni ʻataʻatā pē ia. Ka ʻi he hoko mai e ʻEiki, pea hanga e ʻEiki ʻo fakahoʻata mai e mahino ko ia. Tā ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua pē. Hangē pē ko e fakalea ʻa e ʻEiki ʻe folofola. ʻIkai ko ā naʻe ʻasi he tohi ʻa Mōsese mo e fakalea ʻa Mōsese ʻi he lolotonga e taimi ko ē naʻa ne ʻi heʻene potu toputapu ko ē ʻi he talatala ʻAʻamoa, ē. Fakatalanoa e ʻEiki pea pehē e fakalea e ʻEiki, naʻe fakalea ʻe Mōsese. Ko e ʻOtua ʻo e moʻui, ē. Ko e ʻOtua ʻa e moʻui. Pea ko e meʻa naʻe haʻu ke u fakakaukau ʻeku hanga, ʻeku fakamahuʻingaʻi e foʻi lea ko eni. Tā ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua ʻo e moʻui. Tā ko e moʻui kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku moʻui, ʻoku ne fakahoʻata mai ai ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Tau fakatātā pē ko e meʻa naʻa tau toʻo naʻa fakatātā mai hangē ko e ʻakau, ko e taimi ʻoku tupu ai e ʻakau ʻo moʻui hake. Ke tupu e ʻakau ʻo moʻui hake, kuo pau ke mate e ngaahi ʻakau ia. He ʻikai ke lī pē e ngaahi ʻakau ia ʻi he funga, ʻi ha funga kelekele pe ko ha meʻa. ʻOku ʻikai tō ki he kelekele ke lava moʻui hake. Ka kuo pau ke mate ia. Ke mate ia kuo pau ke hunuki ki he kelekele. Ka taimi ko ē ʻoku ou nofo fakakaukau pea u sio ki ai. Taimi ko ē ʻoku hunuki ai ki he kelekele, ʻoku ʻikai tau ʻilo e meʻa, pe ko e hā e meʻa e kelekele ʻoku fai. Misiteli ia. Ke ʻohovale pē ia kuo moʻui hake e fuʻu ʻakau ia ʻiate ia pē. ʻIkai. ʻOku pehē pē ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he moʻui e tangata. Lolotonga pē ʻetau mate, lolotonga pē ʻetau fiemoʻui, funga ʻi he mate. ʻIkai malava ʻi hono malangaʻi ia kita, ke te tafoki pē ko ē kita ia ʻo pehē, kuo te moʻui kita, kuo te fanauʻi foʻou kita, kuo fakafoʻou kita ʻi he ʻOtua. Ka ko e folofola ko ē ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē, ko e ʻOtua Ko e ʻOtua ʻo e moʻui. Ke fakahoʻata mai e moʻui ʻi ha tangata, pe ko ha meʻa pē ʻoku moʻui, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku puli ai ʻi mui ai. Ka ko e laumālie ko ē ʻo e misiteli, ʻoku ne hanga ʻo fai ngāue ʻi he loto, mo e fakakaukau ko ia, ke hā mai ʻo moʻui, mo hā mai ʻo hoʻata mai e laumālie, pe ko e fakafōtunga e ʻOtua ia kita. Ka ko e laumālie ko ia ʻo e moʻoni. ʻOku misiteli ia. Hangē pē ko e ngaahi fakatalanoa e folofola. ʻI he kuonga kimuʻa, naʻe fakatalanoa pē folofola, ʻoku ʻi ai ʻa e sio ko eni hangē ko e talanoa ʻa ʻAisea, ʻe ʻi ai ha tangata, ʻe ʻi ai ha tangata. Fakatalanoa pē, ka ʻoku kei misiteli ia, pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe tupu fakakū mai e tangata, pe haʻu fakakū e tangata ko ia. Ka ko eni ia ʻoku tau monūʻia ʻi he lolotonga ko eni, ʻi he lotolotonga. Kuo hoko mai e tangata ia ʻo fakaeʻa mai, hifo ia ʻo ʻai kakano. Ka ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO ʻikai ke kei misiteli ia. Ka kuo hoko mai e misiteli ia ʻo fakaeʻa ia. ʻO hoko mai he kakano, ʻo ta tatau taua. ʻO tangata ia, pea tangata ia. Ka ko hono kehekehe. Ko e tangata ia, ka ʻoku māʻoniʻoni. Hifo mai e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ʻai kakano. Ke hā, ke ta tatau. Pea mei ai ʻi he ta tatau, haʻu ia ke ne akonekina kitautolu. Hifo mai heʻene Laumālie, haʻu heʻene ngaahi talanoa fakatātā. Ka sio ki he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne lava ke ne toe fakapuliki. Ka naʻe ʻomi hono ʻAlo, ʻomi pē hono lotolotonga ʻana. Ke hā, ke ta feohi mo e ʻEiki. Ke ta feohi mo e ʻEiki, ke ne akonekina. Pea moʻui ia. Pea moʻui e folofola ʻa e ʻEiki ʻiate kitautolu. He ko e fakaʻamu foki ʻa e ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e foʻi fakalea ko e foʻi heading ko ia. ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e mate. Naʻe, ʻi he kiʻi taimi kimuʻa naʻe fefononga ʻalu pē tangata ia, maʻu uaifi, maʻu husepāniti. Ka ko e mate, ʻoku kei luelue ʻalu pē he mate. ʻI he funga ʻo e kakano. Ko e funga ʻo e kakano, te fononga ʻalu pē, te fononga mate ʻalu pē kita ia. Ka tālunga mo e hifo ʻa e ʻOtua, tālunga mo e hifo ʻa e Laumālie pe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻO ʻai kakano. Ke ne hanga ʻo toe fakaata mai ai, tā ʻoku ʻi ai e meʻa ko e moʻui. Tā ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ʻe taha ko e moʻui. ʻOku ʻi ai e toetuʻu ia. Pea ko e toetuʻu eni ʻa e ʻEiki, naʻe pekia pea toetuʻu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kei luelue he ʻaho ni. Ko ʻetau talanoaʻi ʻa e toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki. He kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu e ʻEiki ia, he ʻikai ke moʻoni ʻetau tauhi ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke moʻoni ʻene ngāue naʻe fai, ʻa e ʻuhinga ko ē naʻe hifo mai ai. Ka ko e ʻuhinga ko e toetuʻu eni ʻa e ʻEiki, ʻoku ne ʻai ke moʻui ʻa ʻene ngāue, ʻoku ne ʻai ke moʻui ʻa e folofola, ʻa e ʻuhinga ko ē naʻe hifo mai ai. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e moʻui. Hangē ko e fakalave ko eni ʻa Pita. Pea te tau hangē tautolu ia, ʻikai ke ʻi ai haʻatau kehekehe mo e ʻāngelo, mo e kau ʻāngelo, ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e kau ʻāngelo, ʻoku ʻikai ha mate ia, moʻui pē nautolu ia talu mei he kamataʻanga ʻenau fakafeʻao ki he ʻOtua. ʻIkai pē ha mate ia. Pea ʻomi pē fakatātā ia e folofola pongipongi ni. Ko e kakai ʻoku tui pea falala ʻo nofo maʻu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Hanga pē he ʻOtua takitaki pē, hanga pē he Laumālie ʻo e ʻOtua takitaki pē ia. Pea tatau ai pē pe ko e hā e ngaahi fakatanga ʻi mei tuʻa. ʻOku ʻilonga pē ʻa e moʻui ia mo e tangata ʻoku nofo maʻu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate ia. He ʻikai pē mele ʻene fakakaukau ʻana, pea mei he ngaahi fakatanga ko ē ʻa e fili mei tuʻa. Neongo e fakatanga mai e fili ia, kei melie pē loto ia. Hū mai ngaahi ʻahiʻahi ia. Hū mai ia. Hū mai ki hoto loto mo ʻete fakakaukau. Hangē ia ʻoku hū mai e ngaahi ʻahiʻahi ia ʻoku melie. Hū mai e ngaahi ʻahiʻahi mei tuʻa, hū mai ʻoku melie pē ia ki heʻete fakakaukau. Melie pē ia ki hoto loto. Taimi lahi foki, taimi ko ē hū mai ko ē fili mo e ngaahi ʻahiʻahi ke fakatanga kia kita, ʻoku te toe tali fakatatau pē kita ia ki he meʻa ko ē ʻoku hū mai kia kita. Ka ʻoku ʻilonga ʻaupito, ʻaupito ʻa e moʻui ko eni ʻoku tuʻu fakamakatuʻu ʻi he ʻEiki pea mo hono folofola. ʻOku hū mai ʻa e mamafa mo e ngaahi fakatangaia, ʻoku melie atu pē ʻa loto ia. Hū mai ʻo hū melie mai ki hoto loto, pea ʻoku tali atu, ʻoku tali atu ʻaki e melie. ʻOku pehē pē ʻa e fakahoʻata ʻo e moʻui ʻa e ʻOtua ʻi hoto loto, pea mo hoto laumālie. ʻOku hū mai e ngaahi fakatanga, ʻoku melie pē. Hū mai e ngaahi lau, ʻoku melie atu pē. Tali melie atu pē. Ko e hā hono ʻuhinga? Taha pē hono ʻuhinga, ʻuhinga ko e moʻui ʻa e ʻOtua ʻi hoto laumālie. Pea ko e ngaahi fakafua kotoa pē ʻoku hū mai meia kita, ʻoku hū mai ʻoku melie pē ia. Fakafua mai, hangē pē ko e ngaahi pē fakatalanoa folofola. Fakafua mai ia, ʻoku fakafua mai pē he laumālie. ʻI he fiefia, ʻi he melino, ʻi he feʻofaʻaki, ʻi he anga mokomoko. Hū mai ngaahi peau tā, pea hū mai ngaahi tuʻoni matangi. Ka ʻoku ʻikai ke tali atu ʻaki ia ha ngaahi tuʻoni matangi. ʻOku ʻikai tali atu ʻaki ia ha ngaahi peau tā. Ka ʻoku tali atu ʻaki ia ʻa e anga mokomoko. Tali atu ʻaki ia ʻa e melie ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. ʻUhinga pē, he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e moʻui. Pea kapau ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ʻi hotau ngaahi loto, tā ʻoku fiemaʻu ia ke hoʻata atu e moʻui ʻa e ʻOtua, ke hoʻata atu e ngaahi fakafua ʻa e ʻOtua ʻi hotau ngaahi moʻui. Pea ʻoku pehē pē ʻa e fakamāʻopoʻopo mo e talanoa ko ē ʻi he kiʻi tokoni vaivai ʻi he pongipongi ko eni. Kapau ʻoku fiemaʻu mai he ʻOtua ke tau moʻui ʻiate ia. Pea kapau ko e ʻOtua ē, ko e ʻOtua ʻo e moʻui, tā ʻoku fiemaʻu ke tau moʻui fakaʻotua. Tā ʻoku fiemaʻu ke tau lalaka, pea tau molomolo muivaʻe ʻi he ngaahi fekau mo e ngaahi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi ʻi hono Fuakava Foʻou kiate kitautolu. He ko e Laumālie ʻo e ʻOtua te ne lava ke ne hanga ʻo ʻomi ʻene moʻoni ʻo hunuki hotau ngaahi loto. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hangē pē ko ʻetau talanoa fakatātā, taimi ko ē ʻoku hunuki ai ko ē ʻa e manioke ki he kelekele, ʻoku tupu e manioke, haʻu e ʻuha, fakavai e kelekele, fakamoʻui e kelekele. Hoko mai mo e laʻā, kuo pau ke ʻi ai e ʻuha mo e laʻā, ke fengāueʻaki mo e kelekele, ke tupu, ke lava e manioke mo e meʻakai ʻo tupu hake. He kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻuha mo ha laʻā, ʻe anga fēfē ke moʻui ʻa e ʻakau mei he kelekele, pe ko e manioke mei he kelekele? ʻOku pehē pē ʻa e moʻui e tangata. ʻOku fiemaʻu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua, ke hunuki ki hotau ngaahi loto. Pea mei he tupu ko ia ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua mei hotau ngaahi loto, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue lahi ia, mo e ngaahi meʻa lahi ia, te ne lava ke ne hanga ʻo ʻioʻioʻi hotau ngaahi loto, ke moʻoni e tupu e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea taimi ko ē ʻoku moʻoni ai ko ē ʻa e tupu e ʻOtua ʻo fakahaaʻi mai kiate kitautolu, te tau ʻilo fakafoʻituitui pē tautolu. Te tau ʻohovale pē tautolu ʻo ngangana ʻa e ngaahi moʻui ʻe ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ia ʻe ngangana. Ka ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻuhinga ko e moʻoni e tupu ʻa e faingāue ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene folofola ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Matoʻo atu e ngaahi fakakaukau ʻo e konga ko ē. Matoʻo atu e ngaahi fakakaukau fakapoʻuli ʻo e ʻaneafi. Matoʻo atu e ngaahi ʻulungaanga taʻetaau ʻo e ʻaneafi. Matoʻo atu e ngaahi fanongo mo e ngaahi taimi lahi ʻetau fanongo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai taau ia ke tau fanongo ki ai. Matoʻo atu. Laka pē, lue pē ʻetau moʻui ʻi he moʻui ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko e moʻui ia. Ko e ʻOtua, ke tau faʻifaʻitakiʻanga, ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei pē ia ʻe taha ʻa e tangata ke lalaka, ke tau lau ke tau faʻifaʻitaki ki he kau faifekau, hūfanga pē he ngaahi fakatapu, ke tau lau ʻo faʻifaʻitaki ki ha tangata pehē ko e tangata lotu. Taha pē ʻa e faʻifaʻitakiʻanga ʻo koe pea mo au, ka ko ʻetau sio fakamamaʻu pē ki he moʻui ʻa e ʻEiki. Ko e moʻui māʻoniʻoni pē ia ʻe taha ke faʻifaʻitakiʻanga ki ai ʻa e tangata kotoa pē, ʻa e tangata lotu kotoa pē, ʻi he fakakaukau mo e loto. Ka ko e hā? Ko ʻetau sio fakamamaʻu pē ki he tangata naʻe hifo pea mei loto langi, mei he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻo pekia ʻi he funga kolosi. Pea hā? Pea ne toe tuʻu. Ke fakahaaʻi, ke fakaeʻa, Tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku moʻoni. Tā ko e lotolotonga ʻa e ʻOtua ʻoku moʻoni. Tā ko e moʻui ʻa e ʻOtua ʻoku moʻoni. Ke hoʻata atu ʻa e moʻui ʻa e ʻOtua, he ko e ʻOtua ko e moʻui ia. Pea ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Tā ko ʻetau moʻui ʻi loto fakalaumālie ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Ke moʻui atu ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, kuo pau ke hifo mai ʻa e ʻOtua ʻo nofo maʻu ʻiate kitautolu. Hangē pē ko e fononga mo e fakatalanoa ʻa e ʻEiki ʻi he pongipongi ko eni. ʻOmi pē kitautolu, haʻu pē ʻEiki ke ne hanga ʻo fakamatala, pe hanga ʻo toe fakaʻataʻatā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo haʻihaʻisia hotau ngaahi loto mo ʻetau fakakaukau. Kae hā, ka tau sio fakamamaʻu pē ki ʻapi. Ke hā, ke tau foki. Teuteu pē hotau hala fononga ke foki pē ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakaʻamu pē foki ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Neongo naʻa tau hē ʻi he ngaahi vanu kehekehe ʻo e angahala, pea tau sītuʻa mei he lotolotonga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni, ka naʻe ʻikai pē ke tō ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi pē tautolu, tuli mui pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua talu mei he kamataʻanga. Fononga mai ʻo aʻu ki he fonua talaʻofa. Naʻe ʻikai pē holo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ka naʻe toe fakaeʻa ʻe he ʻOtua hono misiteli. ʻA eni ia, ko e hifo hono ʻAlo māʻoniʻoni ke fakafoki pē hono kakai. Ka ko e kakai tui ki he ʻOtua. Ko ia ia ʻoku ʻamanaki lelei mai ki ai ʻa e ʻOtua, ki he kakai tui ko ia. Ke hā, ʻa koe pea mo au. ʻA koe pea mo au, ke ta foki, ke ta hanga pē ki he ʻOtua. Teuteu pē hota hala, teuteuʻi hotau hala, ʻa koe pea mo au. Ke hā, ke talanoa ko eni ʻa e ʻEiki ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku fakahā pē mo fakafoki pē ke tau sio pē ki ʻapi. Ke tau foki pē ki ʻapi ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Pea te tau hangē kitautolu ko e fakatalanoa pongipongi ko eni. ʻI he feituʻu ko ia, ʻoku ʻikai ha toe nofo fāmili ia. ʻI he feituʻu ko ia, ʻoku ʻikai ha mate ia. ʻI he feituʻu ko ia, ʻoku ʻikai ha fakapoʻuli ia. Ka ko e hā? Ka ko e maama pē, ka ko e moʻui pē, pea te tau hangē ko e kau ʻāngelo ʻi hono lotolotonga, ko e fakafeʻao pē ʻi he moʻui ʻoku taʻengata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku tauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ai pē ʻo kei fakamaama ʻetau fakakaukau, pea ne fakamaama ʻetau ngaahi ʻilo mo ʻetau mahino. Ko e ʻuhinga ko e folofola ʻaʻana. Ko e mahino pē ʻa e ʻOtua mo e maama ʻa e ʻOtua te ne lava ʻo fakamaama kitautolu ki ai. ʻIkai haʻatau ʻilo mo ʻetau ngaahi ʻilo fakatangata. Ka ko e ʻOtua pē mo ʻene Laumālie mo hono folofola, te ne lava ke fakafoki kitautolu mo ʻetau fakakaukau, ke tau ʻilo, pea tau ʻilo lahi ʻa e ʻOtua ʻi he tangata, pea mo e fononga ʻoku tau fai. ʻOfa lahi atu. Mālō.